YKM ni bodol wngwi borok tini bon dagjak Jompui Takarjala no. Hwnkhe kaisa khadumani tongo. Chini thanayo 3 tarik, 5 mas 2026, 3 tarigo thanayo Jompui ni chairman no horni jorao bono arrest khaikha ereng ereng. Hwnkhe oboni bagwino chwng naio je tangwi obo hai khe hoi harini khaiwi borok rokno case rwui, borok rokno hoi horani khai. Hwnkhe tangwi kaisa kaisa borok rokno omo hai khe ereng ereng arrest khaina kwlai. Hwnkhe o je arrest khlaimani obo belai no chaya kwlaio, obono mwthangnani wngthung chwng obono naio. Hwnkhe aboni bagwino chwng tini oro bono jehetu mane bono phirogwi rwthung, phiroknani wngthung hwnwi chwng o jaga tini jotono strike khailaijak ta, lama kasulaijak. Bo thaio kasujagwi tongo. Obo hwnkha khe Takarjala Syndicate. Kwrwng kwrwng jagao kasujagwi tongo. Chini borokno chwngno phirogwi rwthung, chwng obono naio. Bono dati dati khaiwi bono phiyoknani naio, phiyoknani bagwi chwng obo koio ta. Hwnkha khe jaha, jodi tomungno borok mane phiyokya hwnkha khe obo teibo mane bwskango teibo choba kotor wngwi mano. Mane o road block thaklaiya phano wngwi mano, hai da? Thaklai phano wngwi mano. Hwnkha abono bagwino tong kwchangni bisingno dakti daktino bono phiyogwi rwnani wngthung, omo hai ereng ereng borokno case rok ta khaitung. Hwnkhe borokno hoi herani ta khaitung, chwng obono naio ta. Ma'am ni sinimung kha? Ani bumung khe Ranjita.